ದೈನಂದಿನ ಬಳಕೆಯ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನು ಕಲಿಯಿರಿ. ಲರ್ನ್ ಡೈಲಿ ಯೂಸೇಜ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಸೆಂಟೆನ್ಸಸ್. What are you whispering in his ear? What are you whispering in his ear? ನೀನು ಅವನ ಕಿವಿಯಲ್ಲಿ ಏನು ಪಿಸುಗುಟ್ಟುತ್ತಿದ್ದೀಯಾ? I hardly ate anything yesterday. I hardly ate anything yesterday. ನಾನು ನಿನ್ನೆ ಏನೂ ತಿಂದಿಲ್ಲ. We seldom meet each other these days. We seldom meet each other these days. ಇತ್ತೀಚಿನ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ನಾವು ಪರಸ್ಪರ ಭೇಟಿಯಾಗುವುದು ಅಪರೂಪ. I'm wiping the dust off the screen. I'm wiping the dust off the screen. ನಾನು ಪರದೆಯ ಮೇಲಿನ ಧೂಳನ್ನು ಒರೆಸುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. I have been working since morning. I have been working since morning. ನಾನು ಬೆಳಿಗ್ಗೆಯಿಂದ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. Pour the coffee into the cup. Pour the coffee into the cup. ಕಾಫಿಯನ್ನು ಕಪ್ಗೆ ಹಾಕು. My father had denied thrice, but I'm still after him. My father had denied thrice, but I'm still after him. ನನ್ನ ತಂದೆ 3 ಬಾರಿ ನಿರಾಕರಿಸಿದ್ದರು, ಆದರೂ ನಾನು ಇನ್ನೂ ಅವರ ಹಿಂದೆಯೇ ಇದ್ದೇನೆ. He threw the stone upwards. He threw the stone upwards. ಅವನು ಕಲ್ಲನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆ ಎಸೆದ. With whom did he go there? With whom did he go there? ಅವನು ಯಾರ ಜೊತೆ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಹೋದನು? I'm chilling out these days. I'm chilling out these days. ಈ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ವಿಶ್ರಾಂತಿ ತಗೋತಾ ಇದ್ದೀನಿ. Activity time. Find out the meaning of the following words. Allude, allude, trepidation, trepidation, disembark, disembark.